Zinkonde zendlu kaXhosa kaMalangana. Ndicela nindimamelisise kule ndawo athi uDr Nokuzola Mbende akoshwanywa ngesini. Yintoni le ingaka ibangela uba uDr Nokuzola Mbende asoloko xa ethetha ngamasiko nezithethe esilwa nesini? Kuba ngokwemveli yethu sikhula indoda iyindoda, inkwenkwe iyinkwenkwe, inkazana iyinkazana, umakoti ngumakoti, intombi iyintombi, ixhego ilixhego. Yimveli yethu leyo, ayilocalucalulo olo. Inkwenkwe iyazazi uba iye emakhwenkweni, ikrwala liyazazi uba liye emakrwaleni, intombi iyazazi uba iye ezintombini. Isiko libabeka abantu ngokweendawo zabo, nendlela elithi lenziwe ngayo ke lenziwa lilungiselelwe abantu ngokweendawo zabo. Yintoni lingaka, Madlamini? Yintoni lingaka? Olona loyiko lam kuyo yonke le nto yenziwa nguDr Nokuzola Mbende yinto yokokuba ndikhula amaMfengu engafunwa ngamaXhosa. Ekugqibeleni yonke le nto ayenzayo uvuselela amanxeba, uqhwaya udushe angangeke aluveze, kuba sidinga ngoku thina sisisizukulwana sakhumanyano phakathi kwendlu kaXhosa kwakunye nendlu yamaMfengu. Xa ke ngoku ezanezimfundiso azanazo asixelelana ngento yokokuba bekufaneleke into yokokuba indoda, xa indoda isenzelwa umsebenzi kumele ukwenzelwa ngenkunzi ke xa kanti kulandelwa isini. NgamaMfengu neento ezidibene neenkunzi phakathi. Ndikhula kukho abasaci noba liqhalo ke, abantu abafundileyo bawuyazi, kodwa iimbongi zazisithi utsho ngelundi ingathi inkunzi yokolusa amaMfengu. Ithetha ukuthi into edibene neenkunzi phakathi yinto edibene namaMfengu leyo, ayiyonto yethu thina maXhosa. Ngoko ke ngoku ndidom, umoya wam uphantsi kuba abantu abandifuni, bathi ndiyamzonda uDr Nokuzola Mbende. Kodwa ndicela nizimamelele, khanizimameleleni ngokwenu. Yintoni libangela into yokokuba umama lo ke unguNokuzola Mbende acase ukuba ulwa namadoda kangaka, kangoba unayo indawo yena kuqala atshoyo kuyo apha athi ndiqinisekile ngokuba kukho amadoda avuthayo ngumsindo. Usasaze emoyeni, uqinisekile amadoda ayavutha ngumsindo. Ukhona umsasazi onothi ezazi uba uthetha into exhokonxayo ezawucaphukisa abantu aqhubekeke naloo nto? Into yoba nguba nam ndiphixana apha entloko, qinisekile bakhona abayootata abacaphuka, abacaphuka, abacaphuka. Umbuzo wam, xa kusoshwanywa okokuba ngaba yibhokhwe kuzawuthathwa isiphika esi siphaya kulaa mkhono wasekunene, umkhono ke yilaa milenze yangaphambili, kuba ke omnye uza ngawazi umkhono uba yintoni na ke, bayikhusha bathi yifolimbo, yile yangaphambili. So phaya kulaa mlenze wangaphambili kuzawuthathwa ke sasiphika. Ndikhe ndasibona ke senkaba ebhokhwe, ndikhe ndasibona nesemazi ebhokhwe, hayi andiboni mahluko. Mhlawumbi ukhona, mhlawumbi ke nam bendinxibe izipeksi ezimnyama, andiboni mahluko. Xa yintoni le? Kuba loku asoswami ngesini sesilwanyana, asoswami ngesini sesilwanyana. Kutheni le nto kuzawuthi omnye yimazi, kuthi omnye yinkabi? And uba kuthiwa yimazi kaloku makuthiwa yinkunzi. Ithini le nto? Ayonto elapha engqondweni yethu, ezingqondweni andiyazi. Khanenzeni iintombi zam noonyana bam, khanenzeni i-research uba ithini nakanene le nto yokuba omnye axhelelwe inkabi, omnye kuthiwa makaxhelelwe imazi yebhokhwe. Imveli zizinto esivelela kuzo nesivele zisenzeka zisenziwa ngabo badala kuthi, bazifundise thina, ize thina sizifundise abalandelayo. Ihamba njalo ke le nto lena. Umlibe ayijiki. Ngokokumamela kwam uDr Nozola Mndende, ingathi uqhawula umlibo. Ngoku ke kukho into endingayi-understandiyo apha kootata. Xa kuxhelwa lo indoda uzawuxhelela inkaba enkomo, kuthiwe lo umama makaxhelele imazi enkomo, okanye lo indoda uzawuxhelelwa inkaba ebhokhwe. Kweminye imizi ke kuthiwe lo, ndithe kweminye imizi kuba not yonke, kuthiwe lo ungumama okanye intombi yalapha, kuthiwe makaxhelele imazi ebhokhwe. Ndifuna ke bantwana bam khe nenze uphando, andiyathi anditsho uba ne-ansari nemibuzo, khe nenze uphando uba kutheni kusithiwa nkabi kusithiwa mazi, kuba akuthiwa nkunzi enkomo, kuthiwa nkabi enkomo kusithiwa mazi. Ithini kanene nto? Masihambeni sibheke engomeni.